Bhadram te Tapasidosi Kasyapa Vadadoham anuprapto Vriyatam ipshito varaha. Shri Brahma Uvacha. Lord Brahma said, Shri Brahma Vaita. Utishta, Utishta. please get up. どうか起きてください。Bhadram, Bhadram. good fortune. 幸運。Te,て。unto you. あなたに。Tapaksita, タパシダ。perfect in exuding austerities. 完全な苦行を行って。Asi, 足。you are. You are. あなたは何々である。Vadada, the giver of benediction. 恩恵を与える人。Aham, アハン。I. 私は。Anuprapta, アヌプラプタ。arrived. 到着した。Vriyatam, プリヤタン。let it be submitted. それが受けられるように。Ipshita, イプシタ。desired. 望まれている。Varaha, バラ Vara, ハ。benediction. 恩恵。Lord Brahma said, O son of Kashyap Muni, please get up, please get up. All good fortune unto you. You are now perfect in the performance of your austerities. Therefore I may give you a benediction. You may now ask from me whatever you want, and I shall try to fulfill your desire. シュブラマは言いました。これをどうか起きてくれ、起きてくれ。幸運がお前に出すように。今お前は完全な苦行を実行した。Purport. Srila Madhvacharya. What happened? Srila Madhvacharya quotes from the Skanda Purana, which says that Hiranyakasipu, having become a devotee of Lord Brahma, who is known as Hiranyagarbha, and having undergone a severe austerity to please him, is also known as Hiranyaka. Rakshasas and demons worship various demigods, such as Lord Brahma and Lord Shiva, just to take the post of these demigods. This we have already explained in previous verses. シュラパパでの解説です。チャーリアはスカンダプラーナから引用して言っている。ヒラニャガルバとして知られているシュブラフマーなり、主言の世に耐え、ヒラニャカとして知られている。ラークシャスな悪魔はこれらの半身たちの地位を乗っ取るためにだけ、シュブラフマーやシュシバのようないろいろな半身たちを礼拝する。このことはすでに前節で説明されている。Finished? はい。Okay. Om Jnana Timirandasya Gyananjana Shalakaya Chaksurmilitanyena Tasmai Shri Gurave Namaha Shri Chaitanya Manobhistam Stapitam Yena Bhutale Swayam Rupkadamayam Dadati Swapadantikam Vandeham Shri Guru Shri Uttapara Kamalam Shri Gurun Vaishnavamscha Shri Rupam Sajajatam Sahagana Raghunathan Vitam Tam Sajivam
Sadvetam Savadutam Origina Sahita Krishna Chaitanya Devam Shri Shri Radha Krishna Padan Sahagana Lalita Shri Vishakan Vitamscha Nama Om Vishnu Padaya Krishna Prastaya Bhutale Srimate Bhakti Vedanta Swaminiti Namane Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Paschatya Desatarane Vanchakalpatrubhyascha Kripa Sindhu Vyevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namaha Namo Mahavaranaya Krishna Prema Pradayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namani Gora Tushe Namaha. Hey Krishna, Karuna Sindhu Dina Bandhu Jagatpate, Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namostate. Panchatatmakam Krishna Bhakta Rupa Sarupakam Bhaktavataram Bhaktakyam Namami Bhakti Shaktikam. Tapta Kanchana Gaurange Radhe Vrindavaneshwari Vishabhanu Sute Devi Pranamami Hari Priye. Mukam Karoti Vachalam Pangam Langayate Girim Tatkripa Tamaham Bande Shri Gurun Dina Tarani. Okay. So yesterday we were talking how it's not always what you do, but how you do it. 昨日は、何をするかではなくてどのようにするかということが大切だという話をしました。Then there's also why you do it. そしてまたなぜするのかということが大切です。So these demons, they're doing these severe austerities. またちも苦行します。Worshipping the demigod. And the law of nature is, you do the austerity, you get something for it. で自然の質によって、苦行すればそれなりのものを得ることはできます。But their motive, the reason they're doing it is they want to kick out the demigod and take the job. しかしモード、そしてそのなぜそれをするのかというところによって得るものは違います。So I was just listening to Prabhupada yesterday, and he was saying we see this in mundane politics all the time. で、プラパダ昨日のところでおっしゃっていましたけれども、私たちはその世俗的な政治的なことをたくさん浮かべられる。Someone serves very nicely, some rich man or political person, then they create at the same time they create a way to kick him out and get the job themselves. で、お金持ちの人に使える、または使う、そしてまた同時に自分もクビにされたりする。No, this is the mature world. これが物質世界のリアリティです。So, like in the Bhagavad Gita, there's a lot about the modes of nature, and then you can do good, but for the wrong reason. で、バーギターのたくさん書いていますけれども、そのお得の様式があると。いいことをすればそれが返ってくる。At the wrong time. でも間違った時に。Or for the wrong person. 間違った時に間違った人に。Wrong reason. で、理由もなく。So you can do anything which is a good activity, but in the mode of ignorance, or the mode of passion, or the mode of goodness. 何をやってもいいんですけれども、それがこの徳の様式でやるのか、劇場の様式でやるのか、また無知の様式でやるのかによります。And that's all explained very nicely in a very simple way in the Bhagavad Gita. で、バガヴァッドギーターの中にはそのことがとてもシンプルに、とてもよくうまく説明されています。Then there's also the transcendental mode where you do it for the pleasure of Krishna. また、クリシュナの喜びのためにするという超越的な様式のことも書かれています。For the pleasure of the Guru. または、聖書の指導者を喜ばせるために。Because when you please the Guru, that pleases Krishna. When you please Guru, Krishna is pleased. ですから、聖書の指導者を喜ばせれば、クリシュナが喜んでくださるからです。So, and when you please Krishna, Guru is pleased.
ですから、聖書にしろ、聖書にしろ、そしてクリシュナをよってすること。Like the Prachetas in the Bhagavad Gita and the Bhagavatam, I'm not sure what chapter, I think 8th canto, Lord Shiva came to them. I think it was anyway. And he said, there were many brothers, and he said, I'm very pleased with you because of your cooperative mood. で、ちょっとプラチェータはたくさんのその兄弟たちがいて、そして喜ばせようとして協力をした。You know, they're all cooperating. で、協力をした。So, this is very important for us to study and learn about these modes of nature. That's why the information is there. で、精神の自然の様式のことがたくさん書かれています。これを学ぶというのはとても重要なことです。Because modern society is practically only in the modes of passion and ignorance. 近代の社会というのはほとんどが劇場の様式と無知の様式でできています。You know, we see people sitting on the beach and just drinking beer and smoking cigarettes. 浜辺でタバコを吸いながら、お酒を飲みながら座っている人たちを見受けます。So, you know, so that's not, you know, the place is goodness, but they can't function in the mode of goodness. で、その場所はいい様式の場所なんですけれども、やっていることは違います。But if we can come to the mode of goodness in all our, you know, eating as explained in Bhagavad Gita, you know, whatever we do, then we can from there get to the transcendental modes. でもまずそのバガバッドギータにも書かれていますが、そこの様式に来ることができれば、それから超越的な様式に登ることができます。Like Hiranyakasipu, his birth, you know, the time of conception was an inauspicious time. 例えばヒラナカシプですが、彼はその、なんていうんですか、出生した時、その時がとてももう悪い不吉祥な時でした。Kashyap Muni was doing his meditation around the sunset time, which is the normal time that, you know, for religious activities. で、その時カシパムニは何か瞑想をしていました。And his wife got lusty. And でも奥さんが情欲的になりました。it was very wrong. She approached him right, you know, in the middle of his meditation, was saying, I want a son. カシパムニが瞑想している時に奥さんが近づいて、そして息子を欲しいと言いました。And he told her, this is not a good time. It's, you know. で、カシパムニが言いました。今そういう時じゃないよ。And she insisted. しかし彼女はそれを必要にこう。So he wasn't a pure devotee like Haridas Thakur, and he gave in to this. で、カチャバムニはハイリダサークルのように純粋な人だったんですけれども、負けてしまいました。He told her, if you have a child, it's going to be a big demon. で、ここで子供を設けたら大変な悪い人間になってしまうと言いました。You know, and then, so they did it anyway, and then, you know, she got pregnant. とにかくそれで、奥さんは、妊娠しました。So, then he told her this child's going to be a big, big demon. そして、すごい大悪魔になると。And she got really worried then. で、奥さんは心配しました。And he told her, but he'll be killed by Vishnu. Then she became happy. で、ビシュヌに殺されてしまうことになると言ったので、もっと心配しました。So she tried not to give birth. She tried to keep him in the womb. それで産むのをやめて、ずっと子宮の中に入れておこうと考えました。And all kinds of inauspicious things were happening in the universe. で、宇宙上に不吉祥なことがいっぱい起こりました。Even just during the pregnancy. 彼女が身ごもったというだけで。Get my spoon over there. So, and then when the twins took birth,
there were earthquakes and tsunamis all over the world. でその子供が生まれた時も津波とか良くないことがいっぱい起こりました。So now, people are conceiving children in all kinds of inauspicious conditions, intoxication, drugs. で今ではとても不吉な時にお酒のもとに、そしてまたそういう薬物とかそういうことのもとに子供が受害されます。Illicit, so many things. 不正な成功によって。We have a lot of not very good people in the world. 良くないことがいっぱいです。But when people are following regulated principles and doing everything properly, then we get very nice children. でも制限則にしっかり従って良くをしていけばとてもいい子は生まれます。And we need to do that. We need to attract more pious souls into the world more. そして世界中にもっと良い魂。Because in the purports there, Prabhupada explains it, the Bhagavatam explains it. This is the, when demons are taking birth, then we have all these natural catastrophes happening. I couldn't catch it to the last part, sorry. When demons are taking birth, then we have tsunamis and earthquakes and volcanoes and all these things, hurricanes. 悪魔がこの世に生まれるといろんな不吉なことが起こるから。So we can see, when we just see how many of those things are happening in the world, there's a lot of demons taking birth. では今はもうその世の中に悪質な人がはびこっているのは分かるはずです。But Lord Chaitanya came with the way to, change the demons. しかし、シュチャイタニアが現れてくださいました。Or at least change the people who are being directed by demons and doing, demoniac things without even knowing. They just follow along with the. 悪質な人たちというのは、そういう悪魔的な人に導かれて、何をしているかわからないで誤ったことをしていました。So we need to, like Prabhupada said, he was very concerned, and you got to expand the Krishna consciousness all over the world. で、それをシュチャタニアが書いてくださった。そしてシュヤプラパダは、そういうことをとても気にかけていました。Vaisheshika Prabhu, he gave a very nice PowerPoint presentation in Mayapur about book distribution. バチスカプラブがマイプールでもう素晴らしいパワーポイントのレクチャーをなさいました。I don't know if he showed that when he was in Japan. 日本に見せたのかちょっとわかりませんけど。I sent it to Jai Harinam. I sent the PowerPoint to Jai Harinam Prabhu. ジャイハリナンプラブにパワーポイントを送ったと書いてあります。And it can be shared, and we should have a meeting where everybody sees it and there's a translation. で、みんなが集まっている時にそれを見て、トランスレーションをつけて、するのがいいと思います。Why to distribute books more and more? どうして本を世界に配るのか。How to distribute books more and more? どうやって配ればいいか。So I heard that Jai Harinam is organizing the monthly Sankirtan Festival. で、毎月サンキルタンフェスティバルを開催するとか。I know we talked about that before, maybe they did it a few times, but that was, で、どこ話したことだと思いますけど。that was the first step in Vaisheshika's, plan or program to get more and more people distributing books. でもっともっとたくさんの人が本を配れるようにというバイセシカさんのその、プランです。For the congregation. なんだろう、仲間の人に。Because he saw that the temples are mostly not very many people, residential full-time devotees. で、テンプラにはあまり、そこ人が来てない。Most everybody lives outside and they have jobs, so they don't have a lot of time.
あんまりたくさんの人がテンプルの中に住んではいません。みんな外に住んでいます。So once a month, it doesn't sound so difficult. ですから月に1回というとそんなに無理はない感じがします。And there's a group, and then you're having kirtan and a book table, and you know, it's not frightening. でグループになって、そしてブックテーブル作ってってやると、まあ別に個人個人でやってる感じはありません。Going out like Nitai Prabhu or Gita and, you know, on the street and just approaching everybody by yourself, that sounds difficult, you know. まあ、ニタさんとかギタさんのように一人に立ってたった一人で、一人に配っていくっていうのは結構大変なことです。Takes a lot of concentration and meditation, you know, that すごい you're not 集中力と瞑想が必要です。distracted by so many other things that you have to いろ do. んな他のことを、まあ、打破してやっていくわけです。So, it's been going on, and now all over the world there's teams of devotees, and then gradually some of them get that, you know, they really like to distribute books, and then they do more and more, and they start thinking of different ways to do it, and it's really increasing. まあ、そういう世界でいろいろ考えられて、そのグループで配ったりとかいうことがどんどん広がってきています。また配り方が新しい配り方が考えられています。And it, you know, we need to think about that a lot. もっとそういうことを考えるべきです。Because the temple means there's devotees, you know, that's the, テンプルというのは献身者という意味です。it's meant to give facility that people can come and gather together and serve それでやっ Krishna. てきて、それで集まれるという、そういう設備を提供するのがテンプルです。Serve each other, serve the devotees. で、お互いに使い合えるように。So it's not, you know, it's not magic. It's like cooking, you know, you have a recipe and then you get something good. これは魔法ではありません。ちょうどお料理というのもレシピがあって作れるわけです。But you have to you know, include the love in the recipe. でもそのレシピの中に愛を込めなくてはなりません。And when you're preaching also, if we're preaching, and everything we do should be preaching. で、プリーチングもそう。そして何をするにしてもプリーチングであるべきです。Deity worship is preaching. デイティの崇拝もプリーチングです。Because if the deities are very beautiful and the prasadam is very wonderful, then people want to come to the temple. なぜなら、デイティが美しい、テンプルが美しければ、人々はまた来ようという気持ちになります。So the pujaris, if they're in that consciousness that we want people to become very happy by seeing the deity, and we want to really attract people by cooking very nicely, then Krishna is pleased. ですから、プジャーリの方々は、いかにそのデイティをきれいに着飾って、そして美味しい料理を作って、で、人々を引き寄せるか考えることが必要です。そのことがクリシュナを喜ばせることにつながります。In Chaitanya Charitamrita, there's many times where Lord Chaitanya, you know, he's taking prasadam. で、チャイタニャミタの中には、シュチャイタニャがプラサーダムを食べになることがよく出てきます。And he's saying that anybody who can offer such nice things to Krishna, you know, I give them all blessings and benedictions. で、そして、クリシュナにこんなに美味しいものを捧げる人は、みんな恩恵を得られると言っています。So, you know, it's very important. これはとても大切なことです。Cleaning the temple, you know, the temple is very, very clean and nice. People feel happy. で、テンプルは清潔でとても素敵なところだったら人々は来ます。Like they do surveys, and you know why people like about a restaurant, how they judge restaurants. で、どのようにして人々が、レストランをいい悪いの判断をするか。So of course by the food, quality of the food. まずはその食べ物の質です。And then by how clean and nice the toilet room is. それから次にトイレがどれだけ清潔かということもあります。
Like McDonald's, you know, they have people cleaning the toilet room every 2 hours. では2時間ごとにトイレ掃除しています。 And they keep a very nice one, and anyone can come and use it. They don't say you have to buy something. So you feel like, oh. 誰でもトイレを使われるように開放しています。何か買ってもらわないと困りますとか、そういうことは言いません。 This is a very nice place. Good people. They have a playground for the children. 子供たちに They have a place just for children to jump around. で、子供たちが飛び回れるようなところも作っています。 People like that very much. それはみんなとても気に入っています。 So many things that you might not think of, but it's all preaching. It's all preaching, trying to attract people to Krishna. どのようにそのプリーチングをするかということを考えることです。 Or to their business. それが彼らのビジネスです。 And they advertise everywhere. 彼らはもうどこにでも宣伝をしています。 Television, signboards all over the place. So テレビがあります。あちこちに看板があります。 easy to find. もう簡単に見つけられます。 So we have our advertising, Harinam Sankirtan. 私たちもハリナムサンキルタンという宣伝があります。 Some devotees, they were studying advertising in London. ロンドンでその、広告のことを勉強した人がいます。 And they were teaching what are essential ingredients of advertisement. で、その広告の一番大事なことを教えています。 So they said you have to have sound, and you have to have color, and you have to have movement and different things. 音とか、それから色とか、そしてその動画とか、いろんな要素があります。 So the teacher put on a little movie. He said, here's an example of an advertisement that has all the things that are necessary. で、その先生がその動画を見せて、そしてこれがその広告に一番大事なことのリストですと。 And they put on a little movie of Harinam Sankirtan. その時にハリナムサンキルタンの動画が一部映ります。 With everybody singing and dancing and dressing up with beautiful saris and. で、美しいサリーを着てみんな楽しそうに歌い踊っているところ。 They did a survey once in London. And what did you find, like, you remembered about London? で、ロンドンでその記憶に残ることか。 And so many said the Hare Krishnas dancing in the street. で、そのロンドンのその思い出として、たくさんの人がハレクリシュナが歌を踊ってたというのを覚えている人がいます。たくさんいます。 Of course, that was when everybody was saffron dress and shaved head, and all the women had saris and tilak. で、みんな頭を剃ってサリーを着て、そしてテラクをつけている人たちが歌を踊っています。 So they put posters of a Harinam party all over London. そして彼らはそのハリナムサンキルタンのポスターをロンドン中に貼り出しました。 If you went down the stairs to the Chikatetsu, 地下鉄に降りてもあります。 there'd be a big picture of the Harinam party. 地下鉄を見るとハリナムパーティーの大きな写真があります。 So, it does work. ですから効果があります。 It's not very expensive, そんなに高いお金がいるわけではありません。 not very difficult. そんなに難しいことはありません。 Not only a few have to play instruments and sing. ただ皆さんは楽器を持って歌うこと。 Everyone else can just follow. 他の人は続けばいい。 And people they remember it. それで人々はそのことが心に残ります。 So, just putting in a little reminder, because that's how we purify the earth, the people. そうやって思い起こさせるわけです。それがとても浄化になります。 So even people who don't like it, もし人々がそれを嫌いだったら、
they talk about it. Those Hare Krishna this, Hare Krishna that. で、そしたら嫌いだったらそのことを口に出して言います。I've met devotees who that's how they started out. They started by not liking the Harinam party and going home and talking, those Hare Krishnas. で、ハレクシナのそのハリナムを嫌いな人は、そのことを持ち出して、その話、話題にします。So after saying Hare Krishna, で、その悪態をつく中で、ハリクシナということを何度も口にしたくてはなりません。they found out, they started thinking, maybe they're doing it all the time, let's see why they're doing that. So they got a book. で、その彼らが何をやってるのかということを知らなくちゃならない。だから本を持ってと思います。And they read the book and then they gradually become devotees. で、本を読んで Yeah, then they read the book and found out why they're doing it and what it's all about and thought this is good. で、また悪口を言おうとして、その本を何やってるのか調べるために本を読むわけですけれども、でなぜこんなことをやってるのか、どういう目的でこのハリナムをやってるのかということをその人たちは知るわけです。Both Bhakti Tirtha Swami and Devamrita Swami, they're intellectuals, and they got a book and they loved Prabhupada's books and they were reading them all the time and going and buying more books. で、バクティ・テルタ・マハラージも、デバムリタ・マハラージも、Yeah. They loved the books and they kept reading and reading and buying more books. そういう人たちがその本を読み始めて、そして、もっともっと本を買って、本が気に入って、どんどん本が売れていく。But they were thinking, I never will join those weird people. で、こんな人たちのところに絶対参加しない。Dressed funny and, all these. 変な服装してるし。But then somehow they did go to the temple and practically joined right away. そうは言いながらも、なんだかんだテンプルに来る。実際には参加しているわけです。So there's many cases like that. いろんなそういうケースがあります。So, that's how we grow. どのようにして受けになっていくかという過程です。And both of them made so many devotees. で、お二人とも、バクティテルマハラジも、デオミトマハラジも、たくさんの知者を作っていらっしゃいます。Other people just like it right away. But, で、また、すぐに近所人たちもいます。different types of people, they like different things. ね、人々は、いろんなタイプがあるわけです。好き好き。So, we all know about Vaisheshika's 4 rules of book distribution. で、本を配る時の4つの法則というのをバイセーシカプラブレテシャンのご存知だと思います。And the first one is strong sadhana. とにかく一つ目は、being strict on the japa and regulated principles. Good sadhana. In order to be effective in whatever we do, whether it's cooking or, just teaching, whatever it is, if there's good sadhana, then there's a potency. で、その何を教えるにしようと、とにかくしっかりとした効果を上げた力のあるものをしようとしたら、それはしっかりとしたサダナが必要です。そのことが力を与えてくれます。Srila Prabhupada, in one purport in Chaitanya Charitamrita, he mentions that devotees are going around, they have a bus, and they have the deity, and they're making festivals. で、チャイタンチャイタンみたいな中でプラパダがおっしゃっていますけど、ディボージたちは出かけて、そしてバスに乗っていって、ディーティンを乗せする。He said, if they strictly follow the regulated principles and chant their rounds, they will be successful. で、彼らがちゃんと
規定原則をきっちりと固定して守って、そしていいチャンティングをするならば彼らは成功するとおっしゃっています。Then he at the end of this PowerPoint, he's showing a bunch of different things that you can do online I never heard of. One is a japa workshop, online japa workshop, 7 days, free. で、そのパワーポイントで見せてくださったものの最後の本にあるんですけど、私はそれ見たことはなかったんですけど、例えばジャパンのワークショップっていうのもあります。例えば7日間と。Because now, by the mercy of this internet, different people from anywhere in the world, they can get together. インターネットのおかげで、もう世界中の向こう世界の反対側にいる人たちとも一緒になることができます。Like this hangout, you can make a video. You can make a video conference. で、たくさんのその集まりができます。And you can see each other. お互いに顔を見合うこともできます。Even though one's in, Timbuktu and one is in Tokyo, or special mercy. 東京にいる人、あちこちにいる人で一緒になることができます。これは特別な地域です。So there's all kinds of things like that now. で、それでもいろんなことが今はできます。Like we have this class. Many devotees give a class every day, like Mahatma Prabhu. All scheduled. で、いろんなスケジュールを立てて、いろんなところでクラスをすることもできます。There's devotees get together and just chant japa for an hour. で、デボティたちが集まって一緒にジャパをすることもできます。Or just read Srimad Bhagavatam. シュワデバートを一緒に読むこともできます。They do it with their friends. So much facilities available. いろんな分が働いています。And then, all the classes, kirtans, they all can be put up on YouTube or something, and they're just always there. で、キルタンもたくさん YouTube でアップされていますから、いつも見ることができます。So people may be looking for Krishna Das or, any kind of so-called spiritual thing. But then it'll say on the side, you might like this, and there'll be something Hare Krishna there, something ISKCON. で、クリシュナダンスとか、それからいわゆるいろんなキルタンを見る人もたくさんいますけれど、ハレクシナマントラを見る人もいます。If they look up, they hear about kirtan from all kinds of people that are not devotees of that. その献身者じゃない人がやっているキルタンなんかを見られます。But if they search kirtan, they find, Madhava or somebody. でも、キルタンで検索すれば、マダワさんとかそういう人が出てきます。If they search Prabhupada, then they can find. プラブパートで検索しても出てきます。So, the more we put out there, the more people find it. たくさんアップすればするほど、人々はたくさん見ることができます。So the second rule of book distribution is you get books. で、2つ目の原則、それは本です。But you can't distribute without books. 本がなくては配ることができません。And many places, devotees, even individuals, they sell so many books online. で、たくさんの本がオンラインで売られています。And, if you buy a book about yoga or something from Amazon, they'll show you, you might also like this book, by Yogeshwar, by Shamasundar, by this one, that one. で、アマゾンなんかの本を買うと、その後で宣言で、この本もお好きかもしれません。これもいいかもしれませんというので、いろんな本が紹介されます。If you want to know how to promote things and how to, please your customers, just buy something from Amazon. Buy something from Amazon. アマゾンから何かを買ってみてください。Whatever you order, they'll say, whatever you buy, Yes.
they'll say, people who bought this book also buy these books. You might like them, and then they show you other books. はい。で、Amazon で例えば本を買う。そうすると、この本を買った人はこんな本も買っていますというのがサムネが出ます。And then even, later, then when you buy something, the next day you'll get an email, your order has been sent, and you will get it on Thursday. そしてその注文をすると、注文を受け付けてられました、送付されましたという宣伝が、そういう連絡が E メールに来ます。Here's the tracking number. So if it doesn't come, you can check. もし来なければお荷物番号みたいなお問い合わせ番号みたいなのがついてきます。Thank you very much. ありがとうございました。And then, even later, every once in a while they'll send you an email and say, based on the things you bought, you may like these new products. そしてまだ後になって、あなたがこういう本を買った、それに基づいて、こんな本も出てます、新しい本も出てますよって宣伝も来ます。So now you can get Shamasundar's new book, Chasing Rhinos with the Swami for $7 on the digital one. で、何々スワミのこんな本が今なら7ドルで買えますみたいなのも来ます。You don't have to wait. 待たなくてもいいです。You don't have to pay the international shipping price, which is more than the price of the book. なんだろう、国際のインターナショナルな発送のお金もいりませんとか。So Krishna is providing so many things. で、クリシュナはさまざまな便利を与えてくださっています。So we should learn to use them. ですから私たちもそれを利用すべきです。Then anyone can sit home and reach out to the whole world. で、家にいながらにして世界中に、羽ばたくことができます。So I've been reading Shamsundar's book. シャーマツ・スンダーさんの本を読んでたんですが、So when they were first in London, they never shaved their head. They were attached to their nice hair. で、ロンドンでは、なんだろう、髪を剃らない。They never wore a dhoti. 執着している。そして、ローティーもしない。So they went out chanting で、それで、隣に出ました。the first time, まず、最初の時、一番初め。to a very busy place in London. もうロンドンのすごく混雑している場所。And nobody noticed them. で、誰も見てくれなかった。And there was only the 6 of them. 7 with the baby. There's only the 6 of them. 6人ぐらいしか見なかった。And there were thousands of people all around, wearing the same kind of clothes. で、その自分らと同じ服装をした人が何千人も周りにいる。So they started thinking, how can we attract people? で、それは最初の頃なんですけど、それでどうやったら人々を魅了できるだろうかと考えました。So they said, we have to do it. そして、私たちがしなくてはならない。You have to shave the head. で、髪を剃って、You have to wear a dhoti. ローティンも着なくちゃいけない。So they shaved their head and they got dhoti and they went out and, so many people noticed. で、そしてそれを考えて、髪を剃って、ドーティを着て出ていったら、もうたくさんの人が取り巻いた。So, they did anything they could think of to try to attract people. でも、考えられることをやることです。So, I'll stop if there's any comment, question, reflection. いと思いますが、何か、質問、コメント、何か、反応、何かありますでしょうか。We have same few people.
Saraswati, ISKCON Japan, that's Mohini. Yes. Tomoko, That's myself. that's you, and Yumi. Okay? Yeah. And then, yes. We had some good news from Osaka yesterday. 大阪から何かいいニュースがあったんですか？ If you know Sevananda Prabhu, ではなんか、はい。 he was having a big problem with his eyes. 何か目に問題がある。You know, and he couldn't see to do his work. なんかお仕事をするのに目がよく見えない。You know, because so many years he staring at the computer screen all day, long hours. データをね、あに使われたからです。 Also not taking care of his health. Anyway, he had surgery and it worked. It came out all right. He had surgery and it worked okay? Yeah, he had an operation to fix it and it worked. You know, he was in a lot of anxiety. 手術をなさったそうですが、うまくいったそうです。Nitai was so worried about him. ニタさんはとても心配していました。 And he first met me in the Nomiya in Kyobashi. 彼が私と会ったのは京橋の飲み屋さんでした。 So he surely wasn't out there looking for Krishna, but he found Krishna. で、クリシュナ探していたわけではありませんが、しかしクリシュナを見つけました。 And then I don't know how many times later before he ever met other devotees, but you know, everything eventually, whatever book, whatever, whoever we talk to, give prasadam to, whatever, you know, something happens. May not で、とに immediately. かく、それから何があったかわかんないですけど、なんだろう。All the big companies in Japan now, they started very small. で、大きな大会社というのも最初は小さかったわけです。 But, you know, they just kept at it and then they grew and grew. And でも、宣伝をし続けてどんどん大きくなりました。 so when you have, you know, big international companies, Honda, and そして今や国際的なホンダという大きな世界的な会社になりました。 Toyota, Sony, you know, they're most famous practically in the world. そう、世界中の大きな会社をみんなはずのは小さかった。Pretty much how about the other two principles? Huh? You said the first is sadhana, the second the book, and how about Get the book, show the books. Huh? Show the book. Show the books. Right? Like I kept saying, make a book table in the temple room. Beautiful display of books. Uh-huh. That's the third one. That's the third one. And then organize. Organize. はい。3つ目、さっき言った4つの原則ってなりましたが、3つ目は今度ディスプレイ、美しくする。4つ目はそれをオーガナイズすること。Like if you're going to have a monthly Sankirtan festival every last Saturday of the month at a certain time, a certain place, people can plan ahead. 例えば、毎月一番最後の土曜日に同じ場所でここで本配りをするとか決める。そうすると人が集まる。If you're having, you know, Harinam every day and you post a schedule, people can say, okay, I can join that day for, you know, half hour, an hour. 例えば、ハリナムをちゃんとスケジュールを立てて、一日のことをやれば、ここのハリナムには参加できますという人が出てくる。If you're having any festival, どんなお祭りでもそうです。if you make nice advertisement, you know, a month ahead of time, and people, then they can decide to come. But if you just put your advertisement the day before, not every, you know, people can't, many people, they already have other plans. It's too quick, not organized. 素敵なポストを作って、素敵なものを作って、そしてそれを1ヶ月前とかにすればたくさん人が来れるけれども、
そんなに素敵なものでも前日とかに出したらみんなすでにもう予定があって来れません。But first is sadhana. If we don't have good sadhana and we just have, high-class organization, it won't have any potency. でもとにかくまず一番大事なのはサダナ。いいサダナがなければ力が与えられません。So then we need more and more people to help, and そしてもっともっと助けてくれる人が出てきます。like we're usually good at it to organize a drama or something, but not very often. Engage a lot of people for a festival. まあ私たちはドラマとかうまいんですけれども、なかなかたくさん人がいますし、手がいるので、なかなかなりません。Drama is very good for practicing cooperation. ドラマというのは協力し合うのにとてもいいことです。Because the people who join the drama, like I remember one time Ananta Gauranga was in some drama. ある時、アナンダ・ゴーランさんがドラマに出ていました。And he just did whatever whoever was directing the drama told him. まあ、誰かその指導者に言われる通りにやっただけです。Even though he's the president, he didn't say, no, I want to be the star of the drama. So if everybody just works together, then and they're trying to get a vision of what we want in the future and where we're going, then you have to know where you're going. There have to be goals. Vaisheshika talks about all that stuff, I think, when he comes to Japan. バイセシさんがよくそういう話をなさいますけれども、とにかくどこへ行きたいのか、どういうふうにしたいのかというそのビジョン、それを決めること、ゴールを決めるということです。So on the basketball or the football or that, you have a goal. フットボールでも何でもゴールがあります。And you're trying to reach that goal. そのゴールに何とか届こうとするわけです。So, if there's no goal, how can you have a game, ゴールがなかったらどうやってゲームができるでしょうか。So life is supposed, we have the ultimate goal. We want to. 私たち究極的なゴールは持っています。But in order to achieve that goal, we have many short-term goals. でもその究極的なゴールに到達するためにはいくつもの小さいゴールに先に到達しなくてはなりません。Isn't it? So if people are going to go very far by car, they might plan out where they rest each night, plan ahead, make hotel reservations. 例えばその遠い目的地にゴールが決まっていても、今日はどこで泊まる、今度はここで泊まるというそういう途中のゴールというものを一度決めなくてはなりません。So like that, there has to be goals and there has to be, try to do a little more all the time. He says, never be satisfied. Okay, we've done enough books. We don't have to do any more. The mind will think like that. The mind will think like that. No, you've been to Mangalartik enough times, you don't have to go. You've chanted around. I followed the principles and, chanted rounds for so long, but still I'm not feeling, my hair is standing on end and tears flowing out of my eyes, so I don't think I'll do it anymore. The mind can think like that very easily. で私は長年やってるし、ちゃんと今すごい唱えてるしと、いろんなことを心が言ってきます。So a foolish person will think this doesn't work and is quit. 人はこれやっても意味がないというふうに思います。Or they see some other maybe older devotee that gives up the practice and thinks, oh, it doesn't work. で、長くやってる人を辞めたりすると、これはきっとうまくいかないんだと思ったりします。Another person will think, I must be not doing everything right. I have to try harder. Because I see so many people succeeding. また、私が成功していないのは私が十分にちゃんとやってないからだと思ってやらなきゃいけないというふうに考える人もいます。So, famous people in the world that accomplish so much, they failed so many times, but they just get up and try again. There's so many stories.
there must be many Japanese that, they started out in whatever they were doing, but they just worked and worked and worked, the whole country of Japan after the war. 戦後はそうですけれども、とにかく何かをこうずっと一生懸命やり続ける人たち。They had almost nothing left. 何にも戦後、何にも残っていなかった。But they just worked and worked and worked and, gradually became huge. でもただ一生懸命努力することによって大きなものとなった。I met one Indian in Osaka. He sold Japanese things, で、なんか日本製のものを売っているインド人に会いました。So he said he was selling Seiko watch. その時計を売っていました。And he was connected, internationally. とつながっていました。And Seiko would come and beg him, please take 10 of these, try to sell them. で、セイコがその Then after a few years they came and said, you can't sell them anymore. We have our own special distributor in America and we have our own distributor here and there. 初めはそういう形だったんですけども、後からもうここで売っちゃダメですと、もういいかとか。Because people saw this is a good product and it's not so expensive. いや、これは So, now they're huge. They're advertised. Any airport you go to has big ads for Seiko watches. で、どこの空港なんかに行ってもセイコの大きな One of the most famous watches. Because they didn't give up. They got the product, they showed the product, and they organized and they did all this. And so we do the same thing for our product, prasadam, books, and kirtan. で、諦めるけど、だから私たちもそうするべきで、プラスアダムとかを Okay? はい。 So Harnamananda has that, that PowerPoint. It has a lot of slokas, it has a few short quotes, it'd be very easy to translate. 説とかあって、簡単に訳すことができます。If somebody knows a little bit about making those PowerPoints so they can do the same pictures with the Japanese, it's very simple. パワーポイントを使ったら、それを日本語で作ることができます。All right. Hare Krishna. Thank you very much, Guru Maharaj. Thank you very much. Thank you. When's the next day? Next, Thursday. Thursday. I think. Yeah. Okay. At the north. Okay. So I'm around for the lecture. Thank you. And then